Yawg laug na, tus no mas hu ua yawm tais lawm, txiv lawm. Tus no mas yog ua txiv me ntsuag na. Cai mas no seb nej Hmoob Dawb puas muaj. Ib ntim thiab no, ib ntim thiab ib pib os. Ntawm no, hnub no puab tus me nyuam mus ua neej na puab cab nyuj lug kaw na. Cab nyuj kaw, hnub no nyuj kuj lug txhij lug txhua hab kuj zoo heev no es leej twg tau pum no los ho pab tsa tau tes na ho. Ua txiv me koob mas yuav tsum ua li no tiag tiag lawm. Zoo heev no, leej twg pum mas tsa tau tes no na. Muab cob rua nam puab paab laij seb nrug kaab tsi nrug, nrug kwv tsi nrug. Nam puab sab nrug paab laij seb nrug kaab tsi nrug, nrug kwv tsi nrug. Ib caab tuaj ces ib tuab laij tuab nrug kaab, ib caab tuaj laij tuab nrug kev lauj. Koj tib laij tas tsi nrug kaab no los li tsuas ntxwv voom tsuas li mas tsuas luaj tsuas. Nrug kaab li los. Ces tshuav ib voom tsis tshuav tau laij hab ne. Laij puag theej li no, nam txwv ib tug laij nrug kaab nrug kev lawm ces nam txwv saj tshuaj hab ces tseeb li haib xwb os. Los lawm. Qhwv lub qai rau. Ntua kuv tuaj tim saum. Cab tuaj ke zog li puv. Koj li. Ib ob leeg, tus no yog txiv me koob na ho, kuv tsis yog tus qhua tuaj sab huab tsev, ib cab nyuj lawm puab huab tsev laij nrug kaab nrug kev no, peb txhob tas qhov ib nim khob tshuaj. Qhwv lub qe mas. Theem ua ntxiab. No lwm mej koob na ne. Lub qe rau lwm mej koob xa nyuj los tsev, lwm mej koob yuav rov mus tsev. Xa lub, qhwv lub qe rau lwm mej koob tau thaum kev noj su tej. Lub no mas qe tseev das diam no. Koj tsis sua, koj tsis sua, sua mas koj mus Ib caij tuaj lag nkaus rau nam txwv tag tom no ces lag ruaj lag ntsws li. Kuaj tom xwb mas yog tsib lus ntxoog diam xwb ne. Kuaj loj tom xwb mas. Tsis kawg qhov kuaj thaum zaj zais. Mej tau mus xav tau mej tau nov xwb mej koob o lus kho ib tsho. Peb cab nyuj los suav kaum tsev li no xwb na.